быд шонтіс недыр кежлӧ Исаевлы да. Петі ывлаӧ, а нинӧм оз тыдав. Ставыс ру, пытшкын. Изъя дорасас тшукӧдӧм пыжъяслӧн мыгӧръясыс неуна-неуна сӧмын тӧдчыштӧны. Ёртӧй кодкӧ вуграсьнысӧ мӧдӧдчӧ. Абу на, но мед, кадыс эм на, виччышта. Сэсся друг кодкӧ корснитіс, да ме ёна повзи, видзӧдлі сэтчань да чуйми. Град йӧр медвылыс потш вылас выв юр ӧшйӧма. Ме вылӧ видзӧдӧ, бара корснитіс. Гӧгӧрвои сэсся, мый ру пырыс вӧлі ставныс оз и тыдав, сӧмын юрсӧ аддза. Матыстчи да малышті бур сьӧлӧмсӧ. Сьылысяньыс чеп муні, а помыс оз тыдав. А, тэ тай кодлӧнкӧ ӧдӧма минысь мынӧмтор, но гуляй, ылӧ он мун. Ёртӧй локтіс да пыж дорас лэччи. Шуӧ: кыдз нӧ пӧ кутам вуграсьны, табйӧс кӧ ылынджык он нин аддзы. Но ми йӧткысим берегсьыс шорлань да шыбитім якорьнымӧс. Первойӧд мед колӧ пуксьыны да черисӧ сабмӧдны. А руыс сійӧ ачыс кыптас, шондіыс кокньӧдас да. Сійӧ, буракӧ, абу на мыччысьӧма. Он эськӧ тӧд да, сӧк ру пырыс югӧрыс оз вермы писькӧдчыны да он нин аддзы.